Gel embazon, merheba. Reyna zî merheba. Gaxon TV de merheba. Selam û kelam, şar ma, ercîyayo delal. Şima weş, selamet, înşallah. Êr bernameyê ma tor Ziyadîn Doğan, Ziyadîn Doğan, şarê Zazon, şarê Palo, Palo rengîn o. Ziyadîn Doğan, nas min o Ewropa, welat xerîbê yo. Nas Almanya. Ziyadîn Doğan, tor Şêlik Apo ya, hunermendê ma, Homay rehmê xo pê biker, gerdûnê dinya xo bedilneya. Tiya komê girêdeyê dernegê Bremen, tiya gurîyen, tiya xebat kerdê, ez ew çax ra tiya. Wextê go tarîx kirdon id tê yo medya, Med TV newe nîya vuri. Ê tê yo embaz bîn, navendê çand û huner ê welatperweran, koma berxwedan id mi ca girêtê akademî. Ez rê rê şîn bajar bajar Ewropa gêrên, mi tor embazona toplantî, kombîn ma kerdên. Ez ew çax ra Ziyadîn dirê şinasnen. Ma bîn mêmon yo bînon, yi bîn mêmon akademî, zaf rey şîn şewon, ma şîn şewon, ma pîya vijên televîzyonon, ew qede yo cuyeyîş ma pîya bi. Ziyadîn Doğan hema zane welat xerîbê do, o zon dadî xo ser dêron von, temur von pîrê. Êr bû mêmon ma, bû mêmon şima, xeyr amo. Xeyr mîyan de bira. Şew şima pîyerin xêr ib, şew şew pîyerê îg ma gueştarî kên, ey ge ma temaşe kên. Ez pîyerin yê tera silomon xo hurmet ken, yine pîyerin pîlon, lemen pîyerê pîlon destir yine hurmet ken. Ey ge ma gueştarî kên, ez yine riz pîyerin zaf zaf silom ken. Xêr mîyan de çimon mi ser. Ma êr bî mêmon Gaxon, TV Gaxon. Înşallah yo program rind ma virazên û milet iz ma ra pê memnun moneno. Ziyadîn bira, eke embaz von, von veng zaf xirab yeno, von veng, yankî, yanî ma vat ya. He. Veng ma rind nîyen, zaf xişî esta, yanî nizana çi semed o. Mi ez vacir yok, mi sêt ra fom kerde, ez vaj nîyê. Ez ê don eyaron ra, o ez tipîya agêr tipîya, bo nibeno. Eger bi hol se dana rind e. Ziyadîn da, etya cê mi ra ez onîyen pê ora cîyaz akerdê çinîk. Ew cê şima sinî la wulay nizona, mi sê xo nikerd. Wala, etê ma zî, etê ma zî veng her çî normal êsen yanî. Herhangi toy akerde çinî toy, yanî her çî normal êsen. Etya. Bo ina re re be re bo ike bire be hol. Ike ine hal yo bire hol. Temeno iz zona. Wellahî nizona, mi fom nikerd, ama xişintî esta. Ena xişintî çi yo xişintî ya? Çi semeda? Cem mîkrofon tu mi, eke ama mi rê xişintî nûn ama veng tu mi rê zaf net yen. Tamam, eger veng mi net yen, embaz eger sîyer kên ey von. Embaz ey newre mi veng kinîn. Embazê şîrove. Xeyr mîyon de Burhan. Çimon ser. Embazê ke şîrove kên, yanî yorum kên, ey zon xinçitî zaf esta. Welhasilê kelam, Ziyadî bira. Ma hê o çî xwu gueş, ma çî gueşon xwu zî hê tam dereme bikir. Ê, çî xwu pak kir, ê bon sebe. Ez ey pak kir, re belkî xişî bibirî. Re re birîyen, nizona re re yen, qey o qedo mi fon dikerd, ê zî bon. Eke senîn? Eke vona hol, embazê hê binusên, eke senîn, senîn. Eke veng yen tu? Vengo yen mi? Eke xişintî kêm a, embaz herhalde ek von kêm a se ma dom kên. Eke veng mi zaf rind yanî. Veng tu zaf rind yen mi. Veng tu zî rind yen mi bira? Ela qey veng ma rind yo, yan yo bînon o yine hol nişin. Embazê von tamam, embazê von tamam, tamam. Ziyadîn bira. Ha, kerem kir bira. Persê mi tu rê, mi yo bine dest pê kerd. Ez dekota bername, ti dî von giriş yaptım tirkî von. Ez dekota bername, mi yo bine tu da sirasneyîş. Ez eke persê mi ti çare, çi serre, çon serre, zociyey, qij êst çin, tey sekê? Çiman mi ser, ez Ziyadîn Doğan, ez Palo Xêlon ra wo. O ez nizdê 31 serre ho îtya de Almanya de. Ez hema qij bîyo ez omo. Ez 15 serre bîyo ez omo îtya. O îtya de ma tor kar û huner û ombazona ma yewbîn sinasna. Vêr jî ez zewecneyî yo, di heb iz qij mi êst. Xonimê mi zik ma ra wa, ya zik Zaza wa, Çolîg ra wa. O ma tor ombazona bî sinasî, ma îtya çî komel, komelê ma îtya bî, o mehel zaf înson îtya çinîyet, zaf çozik îtya çinîyet. O ma şî omê, uca ra pê ma vêr jî qede yo muzîk ya da vatiş ya da cineyîş yo çî ma çinê bî, huner mi çinê. Cuwa pê ma şî kot Guevend, ma Guevend ra dest ke pê tor kultur ya. Guevend îtya de yo komê Guevend bî, koma Raşan. Ma zî, ez şîyo bîyo mîyonîyên, ma Guevend ra dest ke pê hêdî hêdî muzîk ma omê heyan rasê îtya. Ti çimo mi serê, ti çimo mi serê. Ti eke ma sohbet xwu kên, Allah qijon tu tu verdir. Ti mar sifte yo di heb dêron xwu pîyeser vacir, ma bacê sohbet kên. Tamam, çimon ser. E wazen dêrê Gurbeteli Ersöz vaj, mi ina yê ser o vata, gurbet ma cê yê zaf o, e wazen dêrê gurbet ra dest pê bikir. Allah rehmê xwu pê bikir, keremek bira. Qil diyar mi kon ko sipyewo, hesrêt welat kot tu gono, tu tim zû vîrar diyen zono, Şu keynê mi tu roxir bo. Tu tim zû vîrardyen zono, şu keynê mi tu roxir bo. Gurbet elli, gurbet elli, gurbet elli, gurbet elli. Qelemey tu bîya xincirî, gina sêr cigêr duşmin rî. Qelemey tu bîya xincirî, gina sêr cigêr duşmin rî. Ti sîmîna, ti zerrîna, ti melekê ezmonona, ti sînayê zêrzêrona, şu keynê mi tu roxir bo. Ti sînayê sêrzêrona, şu keynê mi tu roxir bo. Gurbet elli, gurbet elli, gurbet elli, gurbet elli. Qelemey tu bîya xincirî, gina sêr cigêr duşmin rî. Qelemey tu bîya xincirî, gina sêr cigêr duşmin rî. Kuê qil pîyor bî balîşnê tu wo, deşt û merg bî dueşek tu wo, vora sipê leheyf tu wo, şu keynê mi tu roxir bo. Vora sipê leheyf tu wo, şu keynê mi tu roxir bo. Gurbet elli, gurbet elli, gurbet elli, gurbet elli. Qelemê tu bîya xincirî, gina sêr cigêr duşmin rî. Qelemê tu bîya xincirî, gina sêr cigêr duşmin rî. Ey, saet weş, saet weş bira delal. Zor spas, ti ma yo ra dom bikir, ti ma yo ra dom bikir, ma sohbet xu dom ke bira. Tamam bira. Layê Meton çend zaf yena, mezêl roj hat mi leqnena, deykê yî bi xêl berz bermena, mundê duşmên leza bena. Layê Meton çend zaf yena, Qebrê Rojhat mi leqinena, deykê yî bi xêl berz bermena, mundê duşmên leza bena. Bîngwel xopan minareyî, sera gêrên teyareyî, ma zafon derd xerîbeyî, hêvîyê ma pêra birêyî. Bîngwel xopan minareyî, sera gêrên teyareyî, ma zafon derd xerîbeyî, hêvîyê ma pêra birêyî. Qil Senceq çiqas veng dono, bîya qêrîyê hevalono, şehîd kot misfê gencono, ço xeber daykê yî nêdono. Qil Senceq çiqas veng dono, bîya qêrîyê gerîlono, şehîd kot misfê gencono, ço xeber daykê yî nêdono. Bîngol xopan minareyî, sera gêrên teyareyî, ma zafon derd xerîbeyî, hêvîyê ma pêra birêyî. Bîngol xopan minareyî, sera gêrên teyareyî, ma zafon derd xerîbeyî, hêvîyê ma pêra birêyî. Kuê Munzur kero zinaro, awka zelal yena waro, çim hevalon bî tarî yo, şehîd kerd Husên kêşaro. Kuê Munzur kero zinaro, awka zelal yena waro, çim hevalon bî tarî yo, şehîd kerd Husên kêşaro. Bîngol xopan minareyî, sera gêrên teyareyî, ma zafon derd xerîbeyî, hêvîyê ma pêra birêyî. Bîngol xopan minareyî, sera gêrên teyareyî, ma zafon derd xerîbeyî, hêvîyê ma pêra birêyî. Ti can, cîgerê ti can, can, selam û kilam, ti can, can. Eke bot ra Enver Paloli, Enver Paloli dêsîz yo gîtar est, rind asen. Selam von, selam ken ma pîrun pîya ra. Von kî vengî kekê Ziyadîn zaf vengo zelal o. Ez wazena kî wa yê ma rê kilamê dayê mi ra vaj dayê, dayê. Spas keno. Kilamê dayê, kom kilam a? Ti eşkenî embaz waşteyî biyar ca? Enwer embazir ez zaf tîya ra silom ken, wa weş war ib, berxudar ib, wa gêştî, destî, wa pêr weş war ib, semed nuştişîya. Dayê, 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 namê lawik dayê zaf ê, ez texmînê gore dayê, dayê birîndar ê ho wazen. Ez cîr şken vaj tabî kî. Pêrê dayon hemen hemen hîrî çar heb dayon, ponc heb dayon iz ez şken vaj yanî. Çend heb dayon von ser, daykon ser, çend heb dayê ê se, ma pêrin iz cîr şken vaj. Sarî çimon ma ser tabî kî. Ti zaf bicî, waştê embaz ma bîya ca, ma qala xo dewam kên. Tamam, çimon ser. Dayê, dayê, birîndar ê, dayê, dayê, birîndar ê, heywax dayê, heywax dayê. Heywax dayê, heywax dayê. Hesen şino Xal Welîyano, wi kot domê qurê cano, bêbextî kerd comyerdano. Heywax dayê, heywax dayê. Hesen şino Xal Welîyano, wi kot domê qurê cano, bêbextî kerd comyerdano. Heywax dayê, heywax dayê. Dayê, dayê, birîndar ê. Dayê, dayê, birîndar ê. Heywax dayê, heywax dayê. Heywax dayê, heywax dayê. Dewê Hesên Çilkonî ya, wizgerîleyê kuesipî bo. Dewê Hesên Çilkonî ya, wizgerîleyê kuesipî bo. Heywax dayê, heywax dayê. Dayê, dayê, birîndar ê. Dayê, dayê, birîndar ê. Heywax dayê, heywax dayê. Heywax dayê, heywax dayê. Ti sero çimo mi serê, sero çimo mi serê, zerrê tu weş, dêron giranon von. Ziyadîn bira, yo embaz mi rê qicêtê, embaz mi ro delal, Sarı Kaptan, von ma cîro ma tu ra zî yo dêr wazên. Ti çi dêr wazên, Sarı Kaptan? Çimo mi ser, înşallah ma von. Ziyadîn bira, yen tu vîr, ma 30 ser cuwa ver yo bîn sirasna, nî? Çend, 30 ser cuwa ver? 30 ser, 30 ser nî, nî, ma 1995 id, wato Med TV bi a, ez akademî 25, 26 ser. 25, 26 ser o, maşallah. Ew ça gijik pis ya, ti yo xwerto hema ciwanê to rehmetî Şehlik Apo ya. Şima pîya koma Roşanê di gurîyên, ez sê ma vaj, yo serkal Akademîyê Çand û Kurdî, cê hunermendon, ez rê rê namên bajaron toplantîyo ma kerdên. Bacê televîzyon va, a, şima bîn meymon ma, ma vendên, şima amên, ma pîya, şima mi rê yo, yen tu vîr şima yo program, tor mi ra tîyo Şehlik Apo şima cenên o mis program ve. Yen mi vîr. Asıl, yanî, in Macîr Cîran, wextî go tu in programon dest ke pê, Facebook ser ra tu îtya de program viraşt, sîmê tu mîr çi xerîb nêmên. Yanî mîr sinasî omên. Feqet ez yo türlü hen heya fikirîyo ez yo türlü nişko ca kir ki te ombaz nî, ombaz nî. Rê rê mi vat ya in ombaz ez yo ca ra sinasnen. Ama ez ça ra sinasnen? Tabî ti xeylek yo wexto ma yo bîn nîdîyo. 20 serra cuar o, 20, hata 23, 24 serr o, 25 serr o, ma yo bîn nîdîyo. O mi tim, tim mi vatî ez in ombaz yo ca ra sinasnen, feqet ya rêş ti sinîk va Med TV, mi va ha, ombazik, mi hendiz meraq kerdîye. Mi vatî in ombaz se bi? Ho ça de eceba kom? Toyê bî pê, se bi, sera şi, sarê xo girot şi, bi vîn şi o şi. Yanî mi raştê zik vaj, yanî ina pîzero, pîzer tafî ra ez o von ki, ez zaf, yanî çî bîyo. Ez zaf düşünmüş bîyo, ez zaf, yanî gêro, perso, mi va ombaz o ça de. Mi kom bidîn se hemen hemen tira persên. Ama en penîn mi ombaz xo dî. Ma resê pîya ez o Şarik ma amê, ma çer ponc roj Düsseldorf Neues id akademî de ma pîya muzîk, ma yo xebat girot, uca ra pê ma şî pîya vîcê televîzyon, ma pîr cinat bizik va. Wele ma awkê Kaşon va, Hero Dilo Yeman va, Ezîz Bira Ser va, dê Recbe Ala rehmê pê kir, ma xeylek yo konsert weş pîya da. Aynen. Îca ra ez rê rê vînena, ez bernaman ganîyon kena, yew Ziyadîn ambaz, ez surê tî ra sera o. Ez vana wiza mi sirasnen, ez mi bacê fom kernî serran peyînon, ti zon ez ponc şeş serr ra ganî bernaman kena. Ez onê serran pê mi fom kernî ambaz cê mi ra yers bîyo, selam kelam niken, welhasil çi û çi nû. Bacê mi va nîye wele, ya çinê ma çi, yo çi xerab nike kî ma ra yerse. Mi va bêke mi nisirasnen. Ey ra mi yerê, mi yarê mi va Ziyadî mi ra yen tu vîr, ona bi ona şit, hema tu mir mesaj şaw, tu mi newe tu sinasna. Ti raşt o. Wele. Wele, wele mi newe tu sinasnê. Ha, mi tu nis, mi. Wele. Ha, emzê mi ho, silom don mi, aleyk. Sadullah Toprak, xalzê bak min o, xalzê min o, ho silom don mi, çimon ser xalza, bet xêr omê, çimon ser omê. Wele, Sadullah Toprak ez şaş nîwa, Antalya do, yo rê ya rê mi gêra. Sadullah Toprak Almanya, ho Almanya de. Heh, mi o zaman mi xelet çî kerd. Mi va dew Alanya do. Yarê mi geyra, wele niza çi semed geyra. Yarê mi geyra, Messengera çi geyra, çi semed geyra, mi nizona. Embazê ez şima yo biyo uzr xwu wazena, enê bizonê. Macîd Cîron ona şima şaşê telefon vînên ya. Ona qidi nû, ine hal min o en hol. Ine ez şuen xwu şuen, xwu ruen, xwu tiraş ken, xwu taşen, xwu şone ken, xwu ken hedrî yen, ben mêmon şima. Ama zaf embaz, zaf hunermend, zaf rewşenbîr mir telefonon kên, nusên. Înon bikir, aw semeda ez rê rê neşkena cewab bid her embaz. Bacê ez eksereta tipya gêrina yin, ama rê rê niben. Aw semeda Sadullah Toprak, qisûr cimo bira. Ti çi semed mi gêre, meqsed ti çi nizona wulay, selam û kilam, aw semeda neşkena cewab bid. Ziyadîn bira, ti inke zojîye bî weyr di qijon la, nîye? Ê, belê. Heme ez heme 22 serro ez zojîyo yanî. 99 de ez zojîyo. Ez dêmaga şiya welat, ti mina pê dîrê ser cuwa pê zojîye. Ê. Ti şî welat, tu pê dîrê. Berxudar im. Huma razî. Kênên û laj. Yo kêna, yo laj. Yo kêna, yo laj. Ala wirî pîya ver. Pîlê yin çond a, çond pîl? Berxudar im. Wulay kênê mi 17 serrî ya, laj iz, yanî kêna kuena 17, laj iz kuen 16. Yo binatê yin yo serr a. Kêna pîl a, maşallah, maşallah. Binatê yin wirdîn yo serr a. Zon ma zon, Zazakî zon? Wulay ma Zazakî misnê. Ruej vêr ra ma tede Zazakî qal kerd. O hetona îtya dest kerd pê şî mekteb. Hetona mekteb bîya Zazakî yonê ziwon nizonên. O cuwa pey îtya wexto şî mekteb Almancê yin zaf xirabin ib, zaf zeîf ib. Ena ey melimon yin va, ma ra va, va şima dekê hî baykî qijon şima wird pîya zi Almanca zon. Va qijon id Almankî qal bikir ya, wa qij ziwon yin Almankî yin wa hol ib, wa ver şiyer. Ma zî yin id o qede yo xeta ma ke, ma zî qijon id Almanca qal kerd. Sinîk ma qijon Almanca qal kerd, qijon zona ma Almanca zon, hîn Zazakî ma d qal nikerd. Tabî Zazakî zon, fehm kên, şikên qal iz bikir ama inkê, yanî, Almankî da zaf ked qal kên. Ma d hîn Zazakî qal nikên. Çon ez zik çinû tede Zazakî qal bikir. Yanî ama tede est yanî. O altyapı, vonik altyapı, o girot yin. Qijikê ra ma da ci yanî ew. Ey xwu vîr nikên yanî. Kum rejik başla bikir, hone qal bikir se, işkên tekrar e hel o xazîne ho altyapı yin id qayt kerda. Hone işkên bîyer o meydon. Ez Ziyadîn bira eke temel wato çi guret, dimya yen. Mesela ez yo 10-15 sêr hereket kurdasîyet ma se ma vaj ma ca guret. Zono wertax, zono wertax ca ca tirkî, ca ca kurmancî. Bajê neyse, welhasil, eke watono sê merim azad wato ez menda, mi vatên ez şiya Sarcon, mi vatên qey ez mi Zazakî ez nizona. Ti zon ez Sarconic a, ez şiya binê mi tor mayê xwu dadî xwu ma qal kerd, qise kerd, yo roja cuwa pê 24 saet nivîyert, ez onîya ez sê bilbila zon xwu zona. He. Eke kek watono bi, watono temel bîn ben. Yo zik ke Zazakî yo qede ziwon, zaf çetin yo ziwon. Yanî yo înson qicikê xwu ra, dekê xwu ra Zazakî nimisa se, bacî bimusi se, raşt nişken qal bikir. Yanî zaf xirabin qal ken, zaf xirabin misen. Mesela zaf ombaz ma est, eyn qicikê xwu de, qicikê xwu de dekê xwu ra Zazakî nimisê, cuwa pê erê misê, o, ine mayo nêr zaf ceyîn de, don tîyemînir. Zaf ceyîn bedelnên. Mesela ina wa se von ew. Ew se von ina. Yanî eyn zaf ina don tîyemînir, iqde artîkel Zazakî wexto tu qicikê ra nimisê se, cuwa pê tu ziwon zi bimis, eyn zehmet binê misên. Ti zaf, zaf yo çîyo muhîm va, zazakî aw qidi yo zon, kurmancî zî aw qidi. Nêr û may cê hîn cîya cîya. Heqeten, çi watono kuek zona, çi kuek zon, zazakî mezon se, çi waton qal ken, çi xerpinen. Raşt zon qidîya. Aynen. Mesela eke ti camîye de veraver mi, ez to ra vona tu, cinîye biz veraver mi, çi honc von tu, çi von tu ya, yanî tu ya. Ti von a. Werhasil yanî ki, aw qedo gerek çi zon xo kuek ra watonok bizon zon zazakî aw qedo la çîyok ez vajêr muhîm aw, Zaza yo mileta zon pîrû mileton heme heme zon. Yanî Zaza erebî zon, Zaza kurmancî zon, soranî zon, tirkî zon, almankî zon, farskî zon, fransizkî zon, holandikî zon. Ama heqeten ona qedi yo zaf fedakar yo mileta. Ama xwu zon xwu, xwu vîra kên. Iniz yo eyb, ma pîrûn pîya o. Lazim a ma pozîtîf, semê zazakî yo pozîtîf sîyaset iz bik, pozîtîf yo cîyabûnê bikir. Hin ti dî va yo milet watono zon yî şi hin miletê ra vijîna. Milet pê zon xo ya milet a. Eger zon yê tu tira bigir, miletê yê xêrpîna bo, ti sinîk va kêney tu, laj tu zon şima musey. Seba ku tesîr Almanon aw qedo pêşnîyar arda şima kîye de hin dest kerd pê Almanî, qise û qal kerda, zon yin iz binê xêrpîyo. Zon Almanî bû rind, ama ey dadî xêrpîyo. Ino? Aynen. Ey dadî xeripîyo, aynen. Aw semed, semê zon xo ya bixeftîn, cad bikên, xizmet bikên, xebat bikên, embazên. Şima kom çi sîyasî hereket bên wa bib, çi ferq niken, zon dadî xo ri wartê vijên. Û zon dadî şima ser, semê miletê dadîyê şima ya, semê miletê ma ya, kom yo dernek akir, kom yo partîz akir, yo bini demokrat bonî ci ra, yo bini pozîtîf bonî ci ra. Hin besa banazê mekên, yanî ez inî ya, ez inî ya, filon kes temîz nû xeyîn, ez durist a, inî ca verdin, inî qal klîşey, inî qal ona xirabin o, ma don tîyemonir, ma kên letê ca verdin. Ziyadîn bira. Kerem kir. Ti eke çi dêrê tu de esta, çi dêr, ti dehmna dêro ma ona vacêr, embaz ma zaf qalon ra hes nikên, lez remên. He. Tabî. Tabî ez işken vaj. Keremek bira. Vono, vono, dayê vono, qil diyar mi kon cêşê dono. Vono, vono, dayê vono, qil diyar mi kon cêşê dono. Elî û Ekrem ir bîw warewo, mezêl Orhan ço nizono. Elî û Ekrem ir bîw warewo, mezêl Orhan ço nizono. Şehîd mayê, şehîd mayê, roşnê çelê çimûn mayê. Şehîd mayê, şehîd mayê, roşnê çelê çimûn mayê. Darbê ronî mi girûna, ronî birê doxtorono. Darbê ronî mi girûna, ronî birê doxtorono. Nê îlaco, nê dermono, şehîd kot Misfê Gencono. Nê îlaco, nê dermono, Şehîd kot Misfê Gencono. Şehîd ma yê, şehîd ma yê, roşnê çilê çimon ma yê. Şehîd ma yê, şehîd ma yê, roşnê çilê çimon ma yê. Deştê Silopî dumuna, heval şîn duşmenon mîyono. Deştê Silopî dumuna, heval şîn duşmenon mîyono. Şehîd kot Yunis Milono, heyf mi yen becnê xwertono. Şehîd kot Yunis Milono, heyf mi yen becnê xwertono. Şehîd ma yê, şehîd ma yê, roşnê çilê çimon ma yê. Şehîd ma yê, şehîd ma yê, roşnê çilê çimon ma yê. Saet weş, saet weş. Tew kêneka, tew kêneka, tew kêneka û hen rindeka. Tew kêneka, tew kêneka, tew kêneka û hen rindeka. Ez ho yeno, tu wazeno, miradê ma Homa bikin. Ez ho yeno, tu wazeno, miradê ma Homa bikin. Keyna ti kênê mîrona, ti delalê eşîrona. Keyna ti kênê mîrona, ti delalê eşîrona. Ez ho yeno, tu wazeno, ti qicika ez nizona. Ez ho yeno, tu wazeno, ti bi qicika ez nizona. Tew kêneka teyna meşi, dest xwu bid mi ez dima şin. Tew kêneka teyna meşi, dest xwu bid mi ez dima şin. Ez werem biyo ti nizona, ez ha derd xwu tu rî vona. Ez werem biya ti nizona, ez ha derd xwu tu rê vona. Sihat weş, sihat weş. Ziyadîn bira, ez yo waşte, yo embaz biyar ca, ez yo dêr vacêr, bî muzîk vacêr. Tabii, tabii. Tabii, kerem ker. Dêr gelîrî ya, dêr yanî anonîm a, nuştixwon dêr belî nû, şima zon kî ma şarê Zaza, nuştixwon ma cuwa ver zon dadî xwu ninuştên, kom dêr, kom vata, namê yi, waton nîşon, navnîşon yi çinî bise, da dêr bina anonîm. Guerê hin vaton ina dêr Sarconij vata, guerê hin vaton iz ina dêr Xeyloncon vata, Şîrnoncon vata, efo, Şîrnon. Şîrnon şima zon hêt Çolîg ser o, Sarcon binê Çolîg hêt Depî ser o. Va hewreyo, reyo, reyo, narîne, oy, narîne, oy, narînoke. Hewreyo, reyo, reyo, berxike toy, ber kule toy, ber dilê mi. Bor varina hecan do, narîne, oy, narîne, oy, narînoke. Bor varina hecan do, berxike toy, ber kule toy, ber dilê mi. Tê rindey Sarcon do, narîne, oy, narîne, oy, narînoke. Xwerî tê rindey Sarcon do, berxike toy, ber kule toy, ber dilê mi. Por û sîyaman çiman do, narîne, oy, narîne, oy, narînoke. Por û sîyaman çiman do, berxike toy, ber kule toy, ber dilê mi. Hoy narî, hoy narî, hoy narî, narîne, oy, narîne, oy, narînoke. Hoy narî, hoy narî, hoy narî, berxike toy, ber kule toy, ber dilê mi. Kênê rindey Şîrnon do, narîne, oy, narîne, oy, narînoke. Kênê rindey Şîrnon do, berxike toy, ber kule toy, ber dilê mi. Gilê kejmon ermon do, narîne, oy, narîne, oy, narînoke. Gilê kejmon ermon do, berxike toy, ber kule toy, ber dilê mi. Weş war, berxwedar, veng tu zelal, veng tu delal, ma honê ome ma, ma honê pîya yo qijik yo çî viraşt. Wele tu weş û war, Ziyadîn bira, ti sey cuwa ver honc ona şên vêvon mêvon re re nyo sinî, yanî ti sinî cuyên, ti xêftîyên cuyên, ti sekên, sinî qezenc kên? Ke ez muzîk mi rê yo meslek nîyo. Ez meslek olarak nivirazen muzîk. Ez înşaat id xeftîyen. Înşaat çi yo? Înşaat id xeftîyen. Mi îdarê mi o înşaat ser o, meslek mi est. O muzîk yo îhtîyac ser o ez ken. Sirf semêd ziwan, wa en ziwan vîn meb, wa mehelî, wa bicû, wa en kultur bib. Inke mi mesela yo çend heb dêr inke lawik mehela bîn vay. Mesela inî pêr deyêr. In dêr pêr deyêr. In lawik pêr deyêr. Inî in ziwan deyer. Ey însonon, ey însonon semêd in ziwan ya, semêd ina milet a, semêd in erd ya, gon xwu da, xwu ke feda, semêd in qijon a, xwu ke feda. Ama ez hem pê qehrîyen kî heya êr, heya êr, belkî evaj kî Çolîg ra 10 heb, cêyon heremon bînon ra zik 100 heb, ma vaj kî Zazakî ser o, Zazakî ser o lawik von ombaz ma est. Ama ne çe zaf, yanî guneh yo kî ez pê zaf ez qehrîyen, yanî bîye min û şarêk, rehmetî şarêk in ombazon ser o lawik vat, mi vat. Yanî heyf, heyf eyin babayiton xwu semed ma xwu ke feda. Ama ma yin dima nişkên yo çekû bîle vaj. Mi hema heya inkê nidî, yanî ena yo embazon ma amey, ez tîya niz yo derê en zozanon ma, en sanatkaron ma ra zî niz yo rexno. Yanî en însanon xwu ke feda semed in zona, eg êr ma yê xwu îtya ma amê, ma yê îtya de xwu kêm parçe ma von in ziwon o helîyen, ey însanon ma yê pê vatişa von, ey embazon ma gon xwu da. Ey însanon gon xwu da. O bölgeyê ma ra, o herêm ma ra, Çolîg ra, Wev dere ra, ti ça bon, belkî 1000, belkî 2000, belkî 3000 embazon in ziwon ser o, in erd ser o, in welat ser o xwu ke feda, gon xwu da. Yanî ma nişkên yi dima yo çekû vaj. Yanî mi muzîk ez non tira niwen. Mi r meslek nîyo. Ez sirf wa in ziwon rî xizmet ib. Ez şiyo înşaat id xeftîyo, mi perê ard, mi berd, mi album kede, mi va wa in qij ma bizon ki in zazakî ziwon yin o, in ziwon dekê yin o, in ziwon kalik yin o, bo kultur yin iz est, bo lawik yin iz est. Yanî ke mesela ma şin wexto ma cê yo Tirkî ma vaj ke ma qal bike, von şima yo milet se, ta se kultur şima o ça? Ke, çî pers virên ma ra nî persen. Von, o, eg şima yo milet a se, yo ziwon şima est se, şima yo milet a se, çî şima o ça, kultur şima o ça? O mehel, qij mi zî eşken ki yi ver ren vaj bo, ini kultur min o. Hon pîr kultur mi. Eg ti von kultur, ez kultur mi zî est. Kerem kir. Ti zaf raşt von birawo delal, heqeten eke ma yo mileta vêrcê vatê mileta bîawkat, mileta bîweher. Bê azadî, erd xwu, welat xwu, mezêl yin belî nî raşt e. Têbet iz, kesayetêkî zazey ser o ço tued nivon. Çunkî heqeten iniz yo çîyo çi gereka raşt vînir, merdim zaza, ancax inî însono zazon ser von. Allah rehmê xwu pê bikir. Rencber Ezîz weş bîn vatên, Şerik Apo vay, sobna kes iz, ma vaj sirf muzîk kên, sirf ey profesyonel muzîk kên, sirf muzîk kên. Zaf keso o qede mesela ti dî watonik derheq fikir fom xwu yo cad ma ser çî weterîn xwu hajî nivînê nikên welhesir. Mi şîîr mi mesela sêr Faruk Yıldıza mi vatib, Ğiyasettin Çıkaraya, Zaza Hesena filan mi vatib ke dêris. Ambaz, welhesirê kelam. Çî qisûcimanê. Sebit ke dêrê wehdîyet birê ma ra eşkên vacir. Çiman mi ser, tabii ki. Wehdet vîcyo serê kono, kot vernîyê gerîlono, semêd xelasê Kurdîstono, heywax bira, wehdet bira. Wehdet vîcyo serê kono, kot vernîyê gerîlono, semêd xelasê Kurdîstono, heywax bira, wehdet bira. Heywax bira, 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 va şehîd bîyo ma va qey zura, gazî kota mîyon miletîn, cenazê tu di kotî sira. Gazî kota mîyon miletîn, cenazê tu di kotî sira. Girote ta hêt bonono, xeber şawita duşmenon ro, bêbextî kerda comyerdono, heywax bira Wehdet bira. Girote ta hêt bonono, xeber şawita duşmenon ro, bêbextî kerda comyerdono, heywax bira Wehdet bira. Heywax bira, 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 va şehîd bîyo ma va qey zura. Gazî kota wa mîyon miletin, cenazê tu di kotî sira. Gazî kota wa mîyon miletin, cenazê tu di kotî sira. Şefeq dîyo bîyo recî, way eşnawit vûn bîya gecî, dezon xap kerda êro recî, heywax bira Wehdet bira. Şefeq dîyo bîyo recî, way eşnawit vûn bîya gecî, azon xap kerda êro recî, heywax bira Wehdet bira. Heywax bira wa bira bira, va şehîd bîyo ma va qey zura. Gazî kota wa mîyon miletin, cenazê tu di kotî sira. Xeber gazî kota wa mîyon miletin, cenazê tu di kotî sira. Saet weş, Homay cê yin cenetik, cê yin xwu zerrê milet. Tu weş û war bira. Ziyadîn bira, çi yo bine, çond dêron porporî, yanî bine ona hereket ma eşkên bikir. Tabii. Eşkên enez bare xwu vacir, bername Wahîr Cîron tim û tim Zazakî, ama sey senat çi eşken Kurmancî û Tirkî zî vacir. Zon pîrû rind, zon pîrû weş, huner her cad evrensel, yanî gerdonî weş. Ti serbest. Ama ez von yo bir ma hereket bikir, ma ona hind biyar pîyeser. Yo saetê ma vîyer. Ma çona dêro xwu vacir, tamam? Tamam, çiman ser. Ez wazen pê dêrê, pê lawikê Ozan Îbo Dayî ya dest pê kir. Hawa yeno wiş û wiş, ez yî zî ma biyar xwu vîr. Embaz belkî ma gueşterî ken, tîya ra û ez cî rê zî zaf silom ken, ustad ir. Hurmet xwu yê rê zî ken. Pê dêrê ya wazen dest pê bikir. Kom embaz, kom embaz? Ozan Îbo Dayî. Etîya Ozan Îbo Dayî. Haw ma sîyer ken? Yi, yo silom da ma. Sek programa ma dest pê nêkerd, yo silom ma vun qey ma ê dî. Çimon ser, tamam bira. Wi zî Xêlonij ma, Xêlon raw. Wi Malatî ra nişte, zaf zaf tîya ra cîr silom ken. He, ti Îbrahîm Îzmirî von, can, can. Tamam, mi fam kerd. Aynen. Hawa yeno wişa wiş, hawa yeno wişa wiş. Pêra min de mi tepiş, de bî hel mi het reniş. Pêra min de mi tepiş, de bî hel mi het reniş. Warê Heyder hot renga, bin qefes kênon tengo. Qarîş mi meblê dayê, zerrê mi mi ra tengo. Warê Heyder hot renga, bin qefes kênon tengo. Qarîş mi meblê dayê, zerrê mi mi ra tengo. Hawa yeno wişo wiş, tîron yena şina muş. Pêra min dê mi tepiş, dê bî hel mi het reniş. Pêra min dê mi tepiş, dê bî hel mi het reniş. Tu serê holî rito, mi benê holî rito, mi tu ra çim şikito, tu mi ra rinimito. Tu serê holî rito, mi benê holî rito, mi tu ra çim şikito, tu mi ra rinimito. Hawa yeno wişo wiş, tîron yena şina muş, pêra min dê mi tepiş, dê bî hel mi het reniş. Cîranê, cîranê, cîranay min, hevalê hognê bermanay min. Cîranê, cîranê, cîranay min, hevalê hognê bermanay min. Nab cîranê mi bi cort yena, cîranê, cîranê, cîranay min. Nab delala mi bi cort yena, hevalê hogirê bermalay min. Îşlik zomay neqişnena, cîranê, cîranê, cîranay min. Îşlik zomay neqişnena, hevalê hogirê bermalay min. Adir koto qeşeyê, naver wever vêşeyê, semed Eyşa çimseyê, dişmenîyê pê bîşeyê. Adir koto qeşeyê, naver wever vêşeyê, semed Eyşa çimseyê, dişmenîyê pê bîşeyê. Ti tim vecê lewono, leyro leyro, leyro leyro. Ti tim vecê lewono, dayê korê bî tebero. Monên Hesen Husêno no, leyro leyro, leyro leyro. Monên Hesen Husêno no, dayê korê bî tebero. Lêro lêro, o lêro lêro, o lêro lêro, o dayê lêro. Lêro lêro, o lêro lêro, o dayê korê bî tebero. Heyran Allay tu b, heyran Allay tu b, lêro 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 lêro. Berxudar ib, Homa tu ra razî b, weş war ib, spas ken. Ti weş û war ib bira, ti weş û war ib. Embazên, şima sinîn veng hetonê ke yen înşallah, çunkî çoy niva veng xirab çîmî. Ew siftî yo binê çî bi, bajê pê ra bi hol. Ziyadîn bira, tama bi 1 saet û 10 deqe yo ma hê program de. Saetê tu weş ib, tu weş dêr mar vey. Allah saet weş, emir derg bid birê mi. Heqeten sinik tu va, yanî, Amîn. Sinîk tu va ti sey yo meslek inî gurî nikir. Yanî mesela mi sey meslek inî gurî dest pê kerib. Qicê xwu ra mi vatên, la ti zon, ti mi sirasnên, welat, meseley welat, tey çî bî, çi wast eynon ver bikir. Aw qede bi, cuwa pê qomîya nat weta. Welhasil ke ma Zazakî nusên kitab şîron est. Kitab şîron mi kot dest. Saet weş. Nê kitab şîron tu tiya ma nerasa. Çi ena te nome. Ey deza, ey deza sarî ez yî ri zik zaf silom ken. Yî zik berxudar ib, weş war ib, dest yî zik weş ib, yî zik yo Zazakî yo çî nişt, yo kitab şîron yî zik nişt. Ama çi, ama mi nirasa. Nê ti rasa mi, nê dezê rasa mi. Aslında ina niweşî zik vîcê, ina niweşî zik bî belê ina sarê ina dinya, bî sarê ina milet pîyor yî. O rid ra kî nîyeşkên şêr ço, ço nişken şêr çoyê het, nîye ço şken yo gure bikir. Ancak ina dûr ra. Ena o kitab tu mi çê nîdî, çê nara nome ma nirasa, ê deza zama mi niraso. Ê deza, ê deza şu romo raso welat şima ama mi niraso. Ez o Hamburg de ez o Bremen id. Ti raşt van. Ê mi ti vajêrî, ê mi weşanxane kerd vila kitab mi, sadece so 50 heb mi diyarî kerd yanî, ti dî hediye von. Mi, welay ço mi ra niwaşt, ço dernek mi ra niwaşt ez bişaw, biwaştên mi bişawtên, heta biretên semê mi ra bîn yo paşt, pê kitab bîn bivetên. Mi mart, aşmê mart ra kitab bîn hazir o, ama hazirê mi çinê, o qid vineto. Çi niwaşt, nonê so 50 heb mi bî her yo biwaştên, da 20 heb mi bişawtên bidin ambazon derdor xwu, ço niwaşt. Yanî ma heqeten watono ma dêr von ma şar ma guştarî bikir, zon xwu ra hez bikir. O semed von. Watono ma kitab nusên, şar ma ma von wa biwonir, wa zonê xwu, zon dadî xwu wendiş bimusir. Ma ez binê çî, yanî ma sinî yo mileta têbe Zazayê o qede, ma çapkon kuên, ma rapkon wên. Yanî ma çapkon kuên, ma rapkon wên. Çapkon ser ma rapkon wên, e? Aynen. Ma çapkon kuên, ma rapkon wên. Ma sebo ko ma rapkon mur, gereka ma rapkon pîre dir. Yanî ma gerek binê xîret bigir. Aynen. Ma binê xîret dik, ma hunermendon xwu guştarî bikir, kaseton, CD'yon yin sey cuwa ver nirûşên, belkî ama YouTube id bib endam yin. Ene sebeb mesela embazê ma sêr kên. Heqeten pîyer ez yo bi yo powa sirasnina yanî pîyer con cigêr. Şima Gaxon TV YouTube ser çand heb bî endam, ez vajir bêka 100 ra 10 heb nîyo est nîyo çin. Yanî yo binê çapkon mûke, mûrê rapkon mûrê, yo bîno rapkon pîrî dên. Vajê ma. Aynen. Aynen ma rapkon hîn hem bes ma werd. En rapî ma hîn bes. Vaj minê zî ma pîrê yanî. Minê dest xo kirê, en hey terese hîn bes a. Aynen. Ez wazen Ziyadîn bira, ez yo dêrê Ciwan Heco vaj, ti dima, ez mi dima ti yo di hebin vaj û ma bername xo kir. Çiman ser, kerem kir. Buyurun. Ey heval evîndar, evîndar. Tu jî wek min birîndar, birîndar. Ey heval evîndar, evîndar. Tu jî wek min birîndar, birîndar. Ana gelek wek min, belkî zêdetir ji wan, belkî zêdetir ji wan. Ana gelek wek min, wek min, belkî zêdetir ji wan, zêdetir ji wan. Ana gelek wek min, belkî zêdetir ji wan, zêdetir ji wan. Ana gelek wek min, wek min, belkî zêdetir ji wan, zêdetir ji wan. Çiya bilind dibin jor, dibin jor. Cîhan dibe keska sor, keska sor. Çiya bilind dibin jor, dibin jor. Cîhan dibe keska sor, keska sor. Her du rewşa vejîne, dengê saza evîne, evîne. Her du rewşa vejîne, vejîne, dengê saza evîne, evîne. Ewên bûn rêberên me, rêberên me. Çi anîna serê me, serê me. Ewên bûn rêberên me, rêberên me. Çi anîna serê me, serê me. Durist nakin evîne, hemêz dikin civîne, civîne. Durist nakin evîne, evîne. Hemêz dikin civîne, civîne. Saet weş, saet weş, ti tim dinya ra, ti hetim hebîbî. Ti weş û war ib, Ziyadîn bira, ti xêr xwu, ew xweşîyek sifte bî ya, ti inkê se kerd, ew xweşî newe ra amê ya. E, xweşî newe ra amê. E, wele ew xweşî newe ra amê. Ha, birîya bo ona hol, ona, ona. Inqede hol. Ina xweşî çin ya. E, eke çin a. Ti ke mar xêr xwu binê ona porporî yo di heb dêron koma tu hes kên, kurmancî bina, zazakî bina, tirkî bina. Vajêr ma bernameyê xwu bigir bira. Tamam bira. Çima ser. Yara min, yara min, sebra dilê min. Yara min, yara min, kara mala min. Yara min, yara min, sebra dilê min. Yara min, yara min, kara mala min. Yarê min mebarî berfakî pûke, yarê min bihîstî ti boyî bûke. Yarê min mebarî berfakî pûke, yarê min bihîstî ti boyî bûke. Yara min, yara min, sebra dilê min. Yara min, yara min, kara mala min. Zava, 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 loy, loy, zava. Zava, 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 keko bira zava. Zava, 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 loy, loy, zava. Zava, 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 keko bira zava. Yego pîlo filhono, loy loy zava. Yego pîlo filhono, keko bira zava. Yo mîyan de awk dono, loy loy zava. Yo mîyan de awk dono, keko bira zava. Zava, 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 loy loy zava. vaza, vaza, va, keko biraza, va. Lurî, lurî, elo, lurî, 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 elo, lurî. Bay El şî welat kawirî, daya El dima çim kesunî. Bay El şî welat kawirî, daya El dima çim kesunî. Heb yarîya, yarîya, selola wo yarîya. Heb yarîya, yarîya, selo lo yarîya. Kom dîya, kom nêdîya, heb yarîya, yarîya, hem derga hem barîya. Selo lo yarîya, heb yarîya, yarîya, Selîmo la wo yarîya, heb yarîya, yarîya, selo lo yarîya. Ey selo, selo yarîya. Tîya ra hetonê zîndon, selo, selo, selo canir, selam û kilam. Ti weş û war ê birayo delal. Hetonê inkê embazêk ma sêr kerd, hetonê saet, wext xwu da ma, yi pîyer û pîya zaf bicî. Xwu vîra mekên, Gaxon TV endam bên. Endamê ra pere şima ra niwazen. Wellahî şima zon ki YouTube cê senat, cê senat, cê kultur o. Şar pîro uca xwu mojnen ra. Şar pîro uca zon xwu wartê vîjen, don şar xerîb heskerdiş, don sirasneyîş. Şima zî hetonê eşkên şêrê YouTube, embazon bişin YouTube, Gaxon TV paşt bidin ci. Gaxon TV wa ma cê cîran yo roj beş kir ki sey yo TV yo înson tê xeber bidir, yo înson tê siyaset qal bikir, bid qalkerdiş. Embaz bîn edebîyat bid qalkerdiş. Embazo bîn yona çî bid qalkerdiş. 24 saet program bikir. Ca ca program bikir. Bernameyon qijon bikir, êdî pîlon bikir. Enê semed ez bibên endam, Gaxon TV beş xwu fînans bikir, no 10 heb însonon bixebtir. Gaxon TV ma naw ri, gorê perê Tirkîye 10,000 perê ma şî. Ma enê çî semê tîcarete nikên, ama pazar zon dadî ma gereka bib, pazar zon dadî ma çinî bse, nucîyen. Têna pê wişka wişk qalkerdişa niben. Êr ma selo selo von, ina neslek esta, sibê bîr e nesla ma dimîna selo selo neşkena vacir, pazar zon ma nimonen. Paşt bidên qenal xwu, û ini qenal, qenal Zazon o. Xas Zaza. Xas Zaza qenalî. Ti weş û war biraw delal. Eke yo embaza von si, von kitab xwu mir birşaw, ez tu ben yardımcı. Ini embaz kom, Süleyman. Ew embaz ra vaj, vaj hê vêr kitab ra vêr şi YouTube bib endam Gaxon TV. Ew iz birê min o, wiz otiya de, wizik to sinasnen. Wizik tor ma xebat kerdîya, mel wizik xebat kultur kerdîya. Vaj ti xebat, vaj ti xebatê kultur. Şu YouTube, giştê xwu çi kir? Emdan Gaxon TV. Ti zikê uca ra yene, ti zikê xebat, emdan ina çî bi yanî. Ti zikê e xebat ra yên. Kitab ra vêr, hê vêr va şu. Keşke cê tuya bîne, ez yî sirasnen o zaman. Wi to tuyo rehmetî Şarik Apo ame, o embaz nû? Ya, wizik tor ma ome, wizik tor ma bi, yanî mar hem yizik rê rê vatyen, hem iz mar vokal kerdyen, hem izik çîz kerdyen rê rê. Ma pîya ome ja, ma pîya ome akademî ma. Tor koma seg ma ome, mizik pîyer pîya de. Heyra Allah yib. Süleyman Doğan bira, kitab tu çimo mi ser, heqeten tîya ra hetuna Almanya, ez vajir ki, çon embazon ma Sarcon waşt, mi ona 20 ta 30 heb şawit. Yin ra yo teniz Mehmet Aydın, tîya ra hetonî ja selam kirom, wi çî yi û Facebook çî mi kulamiş nişoxnen. Embaz eşkên tira vajir, o embaz yo paştiz da mi, o semêd çi ya. Kitab ma de çond ambazon, welatperweron, ew qedî yo paşt zamê, ma gerek pê kitab didin biviraştên, ama Mehmed ambazê mi to rî qal kerd, çer aş nêm ma pandemî zerre mend, ey perek ambaz ard pêse pê kitab zîdyer zî vijyên. Allah ê ambazon pîrûn razî, komok Xeylon ra, komok Sarcon ra, komok itya ra, îca ra, kitab iz gurêt heqeten. Hêt birê men ser, ambazo adres xwu bişo, davîst heb kitab ez cir bişo ben. Yanî beşkir bidîyo bînon iz, zaf hol iz ben. Ma bacê qal ken, ama siftê her çî sek YouTube. Şêrê ser YouTube, Gaxon TV bo tiya logê yo tiya bellî yo. Engîştê xwu ci koy şima ra pero niwazen. Wela îja döşek qalin iz est, ortopedîk, çî balişna iz esta. Hes ke link bezin link ser, çî ez klîma, herne klîma doğal gaz esta. Gaza newî tidî, dengiz sîya de veta ya, eya esta. Newa me, teze teze. Newîya siftê şima bide şanleyîş. Xwu vîra mekin, Gaxon TV rê endamên, embazon xwu bişoyn û endamê. Ti ma ra çi von, ti xatir xwu wazên se, ez xatir xwu wazena. Çima ser. Ma çi bikir, ma ya kese. Ey, ez îtya ra heton welat, heton pêrê, gerek Ewropa, gerek welat, ey ge ma sêr kên. Pêrunir şoyîn wa weş ib, pêrunir silom hurmet ken. O eg çê yo qusur ma yo, kêmasîyê ma yo, kêmaney ma esta se wa qusur ma ci monî ser înternet ser ra, kîye ra, ma, tabî eg ma wird pîya yo inqedê îmkan ma bibîn, inqedê televîzyonê ma bibîn, ma yo stûdyo ra niştîye, daha rind ma daha eşkên xwu îfade bikir, ma daha eşkên daha kalîtelî program viraz. Eg çê yo kêmaney ma bîya se wa ombaz qusur ci monî wa ma ef bikir. Pêrine şowa baş, pîrî zî şowa baş, pîrî zaf spas ken. Qedê yo firsat da ma, Gaxon TV zaf zaf spas ken. Qedê yo firsat da ma, ma bê kîyon, ma ina en şon, ma ey teçara bonî, ma bî mêmon her kes, ma şikê her kes, ma pîya nişre, ma pîya sohbet kerd, ma pîya zaf çî yo bînor bar kerd, ez zaf spas ken. Saro çimo mi ser ame, oxirê selam û kilom pîro embazon û nason cuaveron û silom pacî cîron est. Ma yo seba bernamê ma tor Emîn Aslon est, bir bernamê ma tor yo nuştox, rewşenbîr, pîl, wezîfê girdon ca guret, Mehmet Tuzunî şar Dêrsim id est û Dêrsim ra ma ra bo merheba. Gaxon TV bernamonî yê biecibnê, neşir bikên, yanî vila kên. Tu weş û war bira. Spas. War ib, şon şima weş ib. Warê Heyder berz warono, lêro, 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 lêro. Warê Heyder berz warono, may tu qerbon Kerîm mino. Cuar cuar meskên ziracono, lêro, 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 lêro. Cuar cuar meskên ziracono, day tu qerbon Kerîm minoy. Kerîm kişto çonê bono, lêro, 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 lêro. Kerîm kişto çonê zano, day tu qerbon Kerîm mino. Wêne Kerîm mi çilkaya, lêro, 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 lêro. Wêne Kerîm mi çilkaya, may tu qerbon gil sürmeno. Pêçên werdîyes arî daya, lêro, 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 lêro. Pêçên werdîyes arî daya, day tu qerbon Kerîm mino. Lêro, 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 lêro. Lêro, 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 may tu qerbon Kerîm mino. Kerîm zomay ponc rocono, lêro lêro, lêro lêro. Kerîm zomay ponc rocono, de ti qirban Kerîm min o. Day tu qirban Kerîm min o, Gilsûr min o. Day tu qirban. Embazên Gaxon TV bibên endam YouTube ser. Bibên endam Gaxon TV. Wellahî, bîllahî û tîllahî gebê şima nivnahî. Bibên endam Gaxon. Wellahî, bîllahî û tîllahî gebê şima nivnahî. Bibên endam xwu, bibên endam Gaxon TV, embazon xwu dawet kên wa bib endam Gaxon TV. Ew wext ma pîya beş kir, dahana zêd zon xwu sey yo kom, sey yo ekîba profesyonel. Gaxon TV endam xwu, taqîbçî xwu, wexto YouTube bî zêd, reklam gen, reklam gure se qezenc gen, qezenc kerd se komon embazonî ki înî gure rind kên, gen gure yiz xeftîyên, yiz pere qezenc kên. Û ben gird, ben gird, ben gird, ben gird. Ben yo TV xwu ser. TV Zazon xwu ser, Gaxon TV. Gaxon TV namê xwu kultur ma ra gen. Yo namê yo reşon kultur ma û şar ma o. Cir wartê vîcê. Qey xatir ê bêniz cir wartê vîcê. Gaxon TV, Gaxon ma nu, Gaxon ê şima pîrun pîyaw. Gaxon TV ê şima pîrun pîyaw. Bîrên yo çotê esta se ma pîya raştik. Yo kêmone esta se ma pîya raştik. Yo bar û giron sê bar Zazon sêr ermon yo însonon ra mevêrdên. Pîya vajên, pîya qal bikên, pîya bizonên, pîya rind kên. Îbo Ozan, Îbo dayê tera heton, mala te tu zî selam û kiram. Embazê hetonê ke ma pîrû guştarî kerd, şima weş û war ib. Înşallah şima sibe bernameyê ma tor Emîn Aslona guştarî kên. Yo kitab yê ser nuşt, ser rehmetlî birê xwu nuşt, hîkayeyî nuşta. Ma yo binê derê kitabî qal kên. Şima embazon xwu bikên mêmon ma û weş û war bên. Hetonê sibe bîr bînter, welhasilê kelam hetonê ma bicûy, ma heto nefes bêg ma xwu wextê vijê ma qal bikir, binusir. Nuşteyo bîno fon, qalo bîno fon bikir. Weş û war bên, weş û war bên. Zazakî, Zazakî bicûyên, Zazakî vajên, Zazakî qal bikên, Zazakî rakên, Zazakî hon vînên, Zazakî hes bikên. Zazakî wirzên, Zazakî nimaj bikên, Zazakî eda bikên. Şima çin ey bawer kên, ey bikên, bi zondarî xwu bikên, Zazakî bikên.